Cześć, witajcie. W tym filmie prezentacja skrzyń Kubrick System. Na początek informacje ogólne. Mamy do dyspozycji 3 rodzaje skrzyń. U mnie dzisiaj zobaczycie wersję Profi z organizerami u góry. Występują 3 rozmiary skrzyń, jak widzicie. 200, 350, 450 i dodatkowo mamy platformę jezdną jako osobny element i to nam daje zupełnie inne możliwości układu i transportu tych skrzyń, całego wózka. O tym będzie na końcu filmu. Boksy wykonane z ABS-u i każdy element dodatkowy na tych skrzyniach wykonany jest z poliamidu. Kubrick 200 na stole, więc po kolei na temat budowy. Pierwsza kwestia. Można na tych skrzyniach stawać, można po tym chodzić, jeżeli nie przekraczacie 120 kg ze sprzętem. Do środka możecie napakować do każdej jednej skrzynki 50 kg sprzętu i skrzynki są kurzo-brudo-pyło wodoodporne. To jest sprawdzone. 2 tygodnie na budowie pracowały ze mną przy wykuciach i tak dalej. I po tych 2 tygodniach umyłem je myjką po to, żebyście to mieli czyste do prezentacji. Woda do środka się nie dostała. Ok, organizery z taką transparentną, przeźroczystą klapką. Ona bardzo ma konkretne tutaj to zapięcie. To jest bardzo fajne. Zresztą wszystkie te elementy są bardzo fajnie wykonane. Tak naprawdę to są plastikowe elementy, ale są świetne, naprawdę. Elastyczne konkretnie. I mamy tutaj przegródki, które można sobie wyjmować, układać to w miarę potrzeb swoich. To jest niezbędne, jeżeli ważycie powiedzmy te 120 kg i chcecie po tym chodzić. Natomiast mi się zdarzyło już chodzić bez tych przegródek. Ugięło się to troszeczkę bardziej, ale nic się nie stało, jest ok. Zapięcia, które odpowiadają za trzymanie tych skrzyń piętrowo, 2 po bokach, one są dość duże, te zapięcia. I trzecie zapięcie mamy z tyłu, ono będzie potrzebne przy transporcie tego na wózku. To jest system samonośny tak naprawdę i one się trzymają właśnie na tych zapięciach z tyłu, to zobaczycie na końcu filmu. Ta skrzynia ma 2 rączki, pozostałe mają po jednej, poliamidowe i mają wszystkie rączki taką konkretną blokadę. Ona się po prostu sama nie przewraca, to jest też bardzo fajne. Poliamidowe zapięcia, które również bardzo fajnie się otwiera. I po otwarciu ukazuje się nam już pierwsza kwestia, to jest ta uszczelka czerwona. Ona jest wykonana z jednego kawałka, to też gwarantuje szczelność tej skrzyni oczywiście. Mamy na pokrywie dodatkowy element, który nam będzie zamykał te organizery wewnątrz. W środku mamy 4 pojemniczki mniejsze, 2 pojemniczki większe i 2 przegrody. Wszystko można konfigurować pod siebie. Te pojemniki można wieszać na ścianie. I całe dno skrzyni jest gładkie, bez żadnych żebrowań. Na przykładzie 350 omówię Wam jeszcze rzeczy, które są na zewnątrz tej skrzyni. Po pierwsze, mamy miejsce na zapięcie tej skrzynki kłódkami, 2 kłódkami. W momencie, kiedy na tych większych skrzynkach, jeżeli nie używacie kłódek, odwieszacie je sobie tutaj na dole. I to jest też bardzo fajne, że jest miejsce i ktoś pomyślał o tym po prostu, że te kłódki będą sobie tu wisiały, nie zawalają nam miejsca gdzieś w kieszeni czy w skrzynce i się nie zgubią, bo wiszą zawsze na swoim miejscu. Z każdej strony, jak widzicie, mamy takie żebrowania, te boki są zapadnięte, wszystko jest takie mocno zaznaczone. To sprawia, że bardzo łatwo te boksy się przenosi, podnosi, układa i tak dalej. Miejsce, w którym można uciąć rurkę na przykład. Standardowa akcja w zasadzie, ale tu jest to dość duże. Kątownik, ewentualnie listwę jakąś. Tutaj mamy skalę jeszcze w calach i w centymetrach do 52 cm. Na przykładzie 350 i 450 pokażę Wam wnętrze tych skrzyń. Wewnątrz mamy jako wyposażenie małą tackę. Ona zajmuje troszeczkę ponad 1/3 szerokości skrzyni. Z fajnego tworzywa, podzielona jeszcze na takie mniejsze sekcje w środku. Te wieszaczki, na których to się opiera, można sobie zamieniać stronami i tak dalej. Każda skrzynia na wyposażeniu ma jeszcze taką przegrodę z o-ringami. To jest też fajne, bo można sobie tutaj zorganizować większe narzędzia, na przykład w pionie. Dodatkowo w tej wyższej skrzyni już wysokość pozwala na przypięcie na przykład dokumentów w formacie A4, no nie? Jakichś planów i tak dalej.
Ok. Mając dwie takie skrzynie, powiedzmy jednakowej wielkości, w jednej możemy sobie zorganizować to w ten sposób, że mamy dwie przegrody i to nam tworzy taki duży organizer wtedy, a w drugiej wrzucamy sobie dwie takie tacki u góry po dwóch stronach i na dole mamy przestrzeń 52 cm na jakieś dłuższe narzędzia. I to też jest fajne, że możemy zagospodarować te skrzynie w zasadzie na kilka sposobów. Ostatnie kwestie. Tutaj nie trzeba za dużo opowiadać. W ten sposób wygląda stoliczek na bardzo fajnej wysokości, dość stabilny. Można przygotować jakąś pracę, jakieś tam montaże i tak dalej. Po tych skrzyniach możecie chodzić, więc można je wykorzystać jako podest roboczy. Ponad 40, ponad 30 cm wyżej, czyli jakby zwiększony zasięg, jeżeli chodzi o wysokość. W momencie, kiedy dorzucam trzecią skrzynię, mam bardzo wygodne schody po to, żeby się dostać na tą najwyższą skrzynię. Nawet z jakimś niewygodnym elementem coś montujemy albo coś ciężkiego potrzebujemy sobie wynieść bez najmniejszego problemu. Tak wygląda podest o wysokości 60 cm. Ja z tego podestu sięgam na około 2,60, 2,70, tak na luzie jestem w stanie pracować i wygodnie. Platforma jezdna. Po pierwsze, z racji tego, że mamy osobny element, czyli tą platformę, możemy ją wykorzystać jako wózek do transportu jakichś tam materiałów innych niż skrzynie. Dodatkowo można konfigurować sobie cały zestaw, a to pokażę za chwilę. Koła, które mamy tutaj, są blokowane, te przednie, i one się blokują, nie obracają się wokół osi, ale również kółko się blokuje. Tylnie koła bardzo duże i bardzo szeroko rozstawione sprawiają, że to bardzo łatwo jeździ i jest takie dość stabilne, cała kolumna jest dość stabilna. Ok. Wózek można obciążyć maksymalnie tą platformę do 80 kg. Tak jak już mówiłem, jest to osobny element, więc możemy na tym zbudować zestaw z dowolnej ilości i konfiguracji skrzyń tak naprawdę, byleby to za wysokie nie było. Ok, ale ja używam to standardowo. W takiej konfiguracji podstawowej. Najczęściej. I tak złożonym zestawem ja sobie jeżdżę do pracy. Żeby dostać się do wewnątrz skrzynek, oczywiście można. To będzie dość trudne, bo jeżeli te skrzynie są zapakowane, one są po prostu ciężkie. Ale wystarczy tutaj przydeptać nogą i możecie odchylić. Śmiało tam można coś wrzucić albo wyciągnąć z tej skrzyni. W momencie, kiedy te skrzynki są otwarte, znaczy jeśli chodzi o górną skrzynię głównie, przytrzymujemy palcami i jesteśmy w stanie bardzo wygodnie wyjąć sobie w zasadzie wszystkie narzędzia z tej środkowej skrzyni. Do niej dostęp jest bardzo łatwy. Transport tego. Po pierwsze za rączkę, tą, którą, dlatego też ten układ preferuję, bo tu jest u góry wtedy ta rączka i to jest wygodne. Bardzo łatwo się to transportuje. Trzeba pamiętać, te tylne zapięcia muszą być zapięte, bo to daje sztywność całemu zestawowi tak naprawdę przy transporcie. W porównym terenie super jest ten rodzaj transportu. Jeżeli teren staje się grząski, trudny, jakiś inny, dziwny i zaczynają się schody, obracamy skrzynię, cały zestaw do siebie tyłem i można dwoma rękami bardzo wygodnie to transportować po nierównych, po bardzo nierównych nawet w jakichś miejscach i po schodach. Nawet największe schody nie są straszne, ponieważ jak widzicie koła są wysunięte poza zestaw do tyłu, co sprawia, że no naprawdę trzeba by się było postarać, żeby zahaczyć o tą skrzynię schodem. Ja już jeździłem po bardzo stromych i dużych schodach, nie zahaczyłem tam ani razu, jest ok, bardzo wygodnie się to transportuje. Kolejnym sposobem transportu jest transport za tą górną rączkę. Również można to transportować w ten sposób. Może to być wtedy niższe, bardzo wygodnie się to transportuje również. Za tą rączkę, no tutaj ten zestaw jest wtedy bardziej pochylony, no ale widzicie, jak istotne jest spinanie tego z tyłu, bo to jest po prostu samonośne, no nie? Ciężar wtedy spoczywa na tych zapięciach tylnych. Ok, no i to, że możemy sobie tym obracać na robocie, przejeżdżać z miejsca na miejsce, dojechać do samej ściany tak naprawdę, no to też jest duży plus.
W tym filmie byłoby na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, uwagi, pomysły i tak dalej, to komentujcie śmiało. Zapraszam Was do pozostałych moich filmów. Zerknijcie do opisu. Jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej!